الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ibá Sura Bakarar ayat nombor 186, 186 nomboror ayat. E ayator mazé Allaye manúic ólore, manúic ólore mani iman ola manúic ólore Allar hañsé dua goríbar torgib der. Yáni maincór dilor mazé Allattú magonor cóuk foida óibar hotá boyan gorér Allah. Maincóre cóuk delar. Allah sobse boro, Allah de de gorí ar honikiyé di no fare, ar honikiyé Allaye no dile no fa, Allaye dile fa. Eto boro uggwá zat íbaye zodi añáttu mago aññí diyum, en hoódde óito gile, e zat íbar torof, yáni Allah íbar torof manúic ókkol dua magibálla bóli dilor mazé rogbot foida gorón, yiáno ekkán Allar boro neemot. E ayat zibá forá giyé, ibár cáne nuzulor mutallek hokkán hotá hoó za, hokkán wajá boyan gorá za. Bekkín ekkán arekkán loiyóre korib óito fare. E cáne nuzulor mazé boyan gorá zadde hotá ín bekkín fec aiccé, ín bekkín óiye. Tóile cáne nuzulor mutallek Kolbiye Abu Salehttu rewayat goijjé, íbaye Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhur rewayat. Modinar Yuhudi ókkole sowal goijjé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamottu, "Ya Rosulallah, asman adde zominor mazé 500 bosóror duri buli hoór, 500 bosóror rasta buli hoór. Asman adde zominor mazé 500 bosóror rasta. Ibá hondilla 500 bosór? Añára duniyair mazé bosór gonidde endilla bosór gona no. Ibáre saintis ókkole, saainsdan ókkole nuri sal buli hoi goinné, light year buli hoi goinné. Yáni foór zendilla sole, batti uggúa maille montor buçur gorí foór hoddúr tezir sáte sole muúmikká. Insánor suk kúlile montor dinor foórot, suk kúlile montor en bafe za, hondilla gorí giyé yían maincóttu boyan gorá muckil ói zagói. Zeddúr sukor takot asé, zeddúr zaibar asé, héddúr suk kúlibar fúañti fúañti yó zaiyóre tíya de. Endilla tezor sáñte foór sole. Endilla lait, batti kúlibar fúañti fúañti tezir sáñte sole diriya. E endilla foóror sola, ibáre light year hoó Inglicot, Urdu Arabir mazé nuri sal buli hoó, foóror bosór. Foóror bosór. Te foór solar hísab loiyóre 500 bosór asman zominor mazé. Zominottú asmanot zaito saádde óile foór solar hísab gorí 500 bosór. Tóile abar ek asmanottú dusára asman foijjonto hár asmanor muthai, hár asman muthar mazé oddúr mutha, zeddúr niki zominottú asmanot zaite 500 bosór lage hoór. Abar hár asmanor muthai 500 bosór. Allah pak asmanor uore, arcor uore, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Allah arcór uore mustowi, arcór uore asé, zeindilla táa foré endilla asé. Íinor babote musolmanor bútor moslok ólor mazé bicí hotá thanathaní. Kintu hotá íin thanathani doonor zorurot nái, zorurot sára thanathani. Allah arcór uore mustowi en hoór, estowar mani ki, mustowi mani ki hoibó de, alfazoré thani zeddúr buzá noforé eddúr buzíbar kucíc gorón, zedún hoó noforé edún hoón. Allar zaator babote añáráttu oddúr buzíbar asé de, zeddúr Allaye buzái diyé. Allah asé hondilla, Allah zendilla, endilla. Hondilla yían tuáñttú zana noforer, yían zanibar zorurot nái, Allah zanibálla hókum nógoré. Allah arcór uore asé, zeindilla táa foré endilla asé, bos, baittar mazé fúrai giyé goi hotá. No, mootor baade sual óibo de, eçé aññí Allah hondilla accílam yían, tui eçé duniyaittú fori edde buzí kiyá no aiyós, en fusár goríbo. Ar no uggúa musolmanottú Allah hondilla de, hondilla asé de, keén de, Allar zaator babote, Allar ujudor kaifiyotor mutallek zanon zoruri. Bolke Allar ujud, Allar moujudogi, Allah asé de yían zanon zoruri de, yíanor uore yekin iman anon zoruri de. Hondilla gorí asé de, neçe ne boiyé, ure ne áñçe, íin añáttu zana noforé, eé? Te ehón ei hísabe asman zominor duri 500 bosóror mosafot buli hoór, 500 bosóror dure. Ek asmanottú dusára asmano abbar, asmanottú zominot zaite zeddúr eddúr dure buli hoór. Arcó beggúnor uore, Allah arcór uore asé hoór. Te añára Allaré dhakilé dhoóñr gorí dhakitám né? Allah gom gorí duré no niya? Modinar Yuhúdi ókkole sóal gorédde. Te añára ki dhoóñr gorí dham maittám Allaré? Náki cóñço cóñço gorí dhakitám? Allah hañsé ódde óito gile tó gura gura gorí hoilé ói zargói. Hoóidde eddúr duré, one hoiyó de hísabe. Eén óile tó bicí dhoóñr dhoóñr gorí dham mara foribó. Ek rewayot endilla aiccé. Yóttor mazé ayat ibá nazel óiye. Ayator maáni fisóttu hoó zaibó no. Dui lombóror mazé Zahák rahmatullah alaihir rewayot. Baáz sáhaba keram ókkole sual goijjé, Allah duré de óile, ya Rosulallah, añára bicí dhoóñr gorí Allaye fúne fán gorí uggúa duror maincóre, duror fúno yíanre zeéngorí abas diya foré, eéngorí abas dim. Zodi hañsé de óito gile tó añára gura gura gorí han fúiccáni hotá hoó de éilla hoilé ói zaiboi. Hoilla hoitám, duré buzitám né hañsé buzitám? Yíanor juwabot ayat ibá nazel óiye. Tin lombórot Abu Musa Ash'ari rodiyallahu taala anhu formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Háiborottún wafes aiyér otóba Háiboror gozuwar mazé zar, loráit zar deriya. Te eçé manúic áñçedde eçé usol zobin, usolottú nisor mikká lama, éndilla éndilla no tániya, zobin ekkánottu zaga ekkánottu áñçile, kene usol kene niso. E usol nisottú áñçi baiccór mazé maincé dhoóñr dhoóñr abasor sáñte, Allahu Akbar, la ilaha illallah, eén hoi hoi abas der dhoóñr dhoóñr gorí gorí. Te tónor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame manúic ínoré hoódde, sáhaba ínoré, tuáñra nizor uore rahám goró. Tuáñra ze ettór ettór gorí zibáre dhakóra, honó náfangoré dhakódde noó tuáñra. Honó uggúa bukoré abas doódde noó, náfangoré abas doódde noó. Yáni ettór ettór abas diyanoré gura gura hoilé uddúa fúnibo. Tóile e ayat ibá etúnor mazé nazel óiye, "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب." Ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, añár torfóttu hoói do, zeéñtte añár bonda ókkole tuáñttu sual goríbo añár mutallek, aññí ki duré náki hañsé? Ai dhoóñr gorí matitó né, añáre dhoóñr gorí dhahaitó né, añáttu dhoóñr goríyeré dua magitó né, náki cóñço cóñço gorí magilé, cóñço cóñço gorí dhakilé ói zaiboi añáre? Eén fusár goillé hoói do de ki, "فإني قريب", becók aññí korib, aññí hañsé, eén hoói do. Arek ayator mazé aiccé, "ونحن أقرب إليه من حبل الوريد". Eén aiccé, gordonar cáragottún aró hañsé, eén hoiyére aiccé. Tóile hoói do de aññí hañsé. "أجيب دعوة الداع إذا دعان". Aññí kobul gorí dua goróinnar duaré zeéñtte añáttu dua mage, yáni añáttu magoinna ólor maga zeéñtte ó, ítarar magaré aññí fúni. Duare aññí fúni. فليستجيبوا لي. En óile añár hókum ókkol kobul gorón sa, manúic inottú. Añár hókum ókkol kobul gorón sa, yekin gorón sa, وليؤمنوا بي. Añár uore iman anón sa, yekin gorón sa. لعلهم يرشدون, taake ítara hedayot ola bone fán, tarálla yián hedayotor ekkán zoriya bone fán. Añár ahkamore kobul goille, añár uore yekin anile, toi ena ítara ki faibo de? Hedayot faibo, sida rasta. Aññí foijjonto foóñsonor zibá rasta asé, íba yiántu lot faibo de. Asóle muúmor ayat, agla sobokote.